Nokchamlangso Pictures pen kaselam pon Korpi Sedeng pu alun arjan kimi Mohor Kenep Patang pamesi pini adap apor YouTube ahongjai along nangvanpipo. Nokchamlangso Pictures pen kaselam pon Korpi Sedeng pu alun arjan kedamtang arni pen Mohor Kenep Patang ponsi sai do-an patang pon pen pini adap apor Nokchamlangso Pictures YouTube channel along paklang ponpo. Korpi nangpaho korjang tanglo, moning malom ke banta nangpalepo, kaprek pen lam chakave langbo, kaprek pen lam chakave langbo. Bangso Korpi Sedeng pu alun arjan along Jagat Pator lapen Priti Ronghangpi atum pen ajoksi cheparjan ponlo. Lapen alun ketok lapen ate-ot Ekon Timung pensi pi ponlo. Labangso alun arjan along lun kelun pon mate Honsere Langtuk Terang lapen Mirjili Beypi pen ajoksi jumesen alun lun ponlo. Lasi pini apor Nokchamlangso Pictures YouTube channel along klang ponpo lapen kelang pen kacherapdunji aphanta lamthe paklangpo. News report, Karbi Anglong Live.